Паянхи куна республикӑри 27 пӗрлешӳре шалу укҫи вӑхӑтлӑ парайманнипе парӑм тӑрать. Вӑл 100 миллион тенкӗрен те иртнӗ. Тӗрлӗ предприятире ӗҫлекен 2000 ытла ҫын хӑйне тивӗҫекен укҫана вӑхӑтлӑ илеймест. Ҫак тата ытти пирки калаҫрӗҫ те Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи шалу парӑмне тишкерсе тӑракан комиссийӗн черетлӗ ларӑвӗнче. Саккун йӗркипе ӗҫленӗшӗн вӑхӑтлӑ та туллин тӳлемелле. Шел, республикӑра ӗҫ укҫине чӑрмавпа паракан пӗрлешӳсем те пур. Иртнӗ 3 уйӑхра парӑм укҫине 38% чакарнӑ. Апла пулин те хальлӗхе 27 пӗрлешӳре ку енӗпе чӑрмавлӑ. Чӑваш автотранс пӗрлешӳре чи пысӑк парӑм. Кунти йывӑр лару-тӑру темиҫе ҫула тӑсӑлать. Хыснаран уйӑрнӑ укҫапа парӑмӑн пӗр пайне пӗтерме май пулнӑ. Пӗрех тӳлесе татман укҫа виҫи тата 41 миллион тенкӗпе танлашать. Пӗрлешӳрен пӗлтернӗ тӑрӑх, пурлӑха сутнӑ хыҫҫӑн ку чӑрмав пӗтмелле. Республика ертӳҫи вара унта парӑма татас тӗллевпе япӑх ӗҫленине палӑртрӗ. Канашлура таса мар схемӑпа ӗҫлени пирки те калаҫрӗҫ. Кӑҫал ҫеҫ йӗрке ыйтнӑ пек ӗҫлемен 8000 ытла ҫынна тупса палӑртнӑ. Халӑха турттаракансем те саккуна пӑсаҫҫӗ. 2000 яхӑн машина ятарлӑ ирӗк илмесӗр таксире ҫӳрет. Ҫапла майпа хысна ҫулталӑкра сахалтан та 40 миллион тенкӗ ҫухатать. Михаил Игнатьев влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем пурин те пӗр пулса шалу парӑмне пӗтерессипе тӑрӑшмаллине хытарсах каларӗ.